Neke atu i te 300 mētara kāri i whakawhiwhia ki ngā hōia Māori i te wā o te Pakanga Tuarua o te Ao. Ā, i tukua ēnei mētara nei ki ō rātou uri i ngā rangi whakatā nei. 89 ngā whānau o ngā hōia o Kamupene B o te 28 i whai i ngā mētara o ō rātou toa horopū. I reira hoki tā tātou tangata, a Te Ōkiwa McLean. Maru ana te marae o Te Papa-i-ōuru. He rangi motuhena mō ēnei uri. Ki tāku i tēnei rā, kua tutuki hoki ngā mahara, otirā ki ngā matua, ki ngā koroua, rātou i haere ki rāwahi ki te. Ko te whānau o Waata Kōpae anahe tētahi o ngā whānau i whakawhiwhia ki ngā mētara mōna i whakawhiti ki te Pakanga Tuarua o te Ao. He ōhākī nui i whakarērea iho, otirā he ōhākī i whāia nuitia e wana uri. Nāna i tomo mai ki roto i toku ngākau, haere koe whakahono atu ki Tūmatauenga. I reira ka waimarie au ki te whakawhiti atu ki Malaysia, ana ka, ka hipa ngā, ngā tau 25 e mahi ana au i roto i a Tūmatauenga. He wheakoranga, he mana i tuku iho ki ngā reanga e toru o te whānau, taka rawa ki tana mokopuna hoki. Bringing families together, you know, there's, there's a lot of family here and there are a lot of, lot of um, you know, extended whanaunga who are picking up medals for their um, uh, tupuna, you know, so that legacy of uh, your grandfather and uh, getting a taonga and yeah, it's awesome. Ahakoa kua tata eke te 80 tau i te Pakanga Tuarua, hei tā te Minita me whakanui rātou ka tika. Absolutely it's been a long time but I still think the celebration of coming here on Ohinemutu, the place where we recruited B Company soldiers for the Second World War, I think is quite special. Nā wai i tiketike ka tiketike kē atu. Taparahi ana te haka i te whakawhiwhinga o Tā Robert Bomb Gillies te ika whakamutunga o te 28 ki tētahi patu parāoa. Hāunga te takaroa o te kaupapa, hei tā Merito he taonga kura hei whakakotahi i ngā whānau maha. Ā, kāre muri atu, kāre muri atu. Koinei te, ngā moemoeā, ana kua tutuki. Ā, ko te, ko te aroha ake, ko taku tō, ā, e pā ana ki tēnei kaupapa. Ana ka mīharo kite ake te mātotorutanga o, o tangata, ā, i tomo mai ki roto i te kaupapa o tēnei rā. He rā motuhake, he rangi kūaroa. E tāria ana. Te Okiwa McLean, Te Karere.